Bubagra no twi je kichu kichu wansa channel o je kok kai tongmani tabuk, je Animesh Debbarma bai Bubagra ni thanda lorai choli tongo. Amtwi channel no borok je selengmung kok pirmani omo belai chaya ebong video viral wngwi tongo, a khobor anthani bo tongo. Bubagra chini party ni supreme leader. Bubagra bai oro fight khlainani ba bo bai batai lainani omo chini kunu leader ni uddesho ya. Bubagra ja dageo chwng omono ma khlainai, bo se chini supreme leader hai. Ebong kaisa wanjwi channel ni reporter chwng jedin oro swmai tango, ang muitu tongo, Bubagrano bo proshno khlai tongo je thinango norokni samung bwtangrok tamo wngnai. Ebong ang ganan bwchajak Bubagrani. Bubagra chini party ni supreme leader, bo kok samani pore kaida khlai khoroksa wansa channel ni borok ano swngo je, "Apni kichu bolun." Ang saka, "Ami ajke kichu bolbo na, amader nijeder moddhe onek alochona ache." O kogo to kuno kok chaya kok kwrwi hai se. Ebong poroborti somoy ang naikha, abono se borok o ang Maharaj ni kok pai thangmani pore ang je oro tawaisa seat o asukha, abono editing khlai borok, "Ami ajke kichu bolbo na, amader moddhe nijer alochona ache," hwnwi haikhe phunuk bai. Amo kuno ekta faltu ekta kok, Maharaj bai ani moddhe kuno dhoroner misunderstanding kwrwi. Maharaj bai ja chwng samung tango, salaima bisingtwi tango. Ani bektigoto bhabe kuno dukho bo kwrwi, belai se tongthokjak. Maharaj ani boro ekta confidence khlai je doptor rok rwkha, ba doptor age riya phano EM rwkha. I'm very happy. Omono twi samung ma tangnai. Bubagra je borokno jeta chongo bono haikhe borom ri chwng ma thanglainai. Oro ano twi jebhabe haiklai video viral wng tongo, omono kintu ang bo nojor narwgwi tongo ebong proyojone amtwi faltu news borokni thani pirnairokni birudde legal action phano naharwi mano hai. Ebong borok omono bondo khlai tongo. O koktwma rok Bubagra saida ma khai. Bubagrano ang kok sakha je, we have already spoken and he also did not like. Aboni bagwino Bubagra wansa channel o kintu kok sanani bo muchungjak ya. Ang bo muchung ya hai, ang aboni bagwi erogwi thangnani bagwino o kok sao, "Ami ajke kichu bolbo na, amader nijeder moddhe onek alochona ache." Ar abo ki wng de manba, ani party ni ekjon supreme leader kok sai paimani ulo bwchariwi ano swngnai, ang ki Bubagra le kotor de ba? Ha? Puila chikonno swngwi kotorno swngdi hai. Bubagra to very clearly saka chini naharmung tamo hai. Aboni upor tan kuno kok sanan kwrwi. Omo buini bosongni borok rok chwngno thwngnani naimani hai. Kintu bo omo success wnglak hai. Ang chini dophani takhuk tei bukhuk chwngno, chini kusuk kwphak rokno ang sao, mono twi norok bibranto tangni, mono twi misunderstanding tangni. Bubagra is the leader and we have to follow Bubagra. Bubagra ni movement no chwng jordar khlaina hwnkhe, strong khlaina hwnkhe chwng joto thansa khlai je bokjakma samung.